Aqkaq sugos, Aqkaq pawqkuiq, Aqkaq khavbae, Aqkaq gar. Yalaeq taq-a lawr nuima, nuima tsof ngaer ni jawr lafkhoer aqdui ha saqlaq bae aqjeq, aqdui ha daefzir nae aqjeq tafler nya laer aqdui ha ciqcur jawr nae narhaq geuf ler ma. Aqnymr saqlaq bae yamyaeq ma. Heujeq yabav mae, maqbav geunya paq le. Yabav jeq nga jeq baqda mirnae nar, hawq dzaqdaev nar cuiv yawbuiv buiv lar jeq-awr le. Naqbawr jir aqcuiv turlar, myavnuiv-awq turlar laer ghae mirnae-euq, aqcuiv guvkhaq guvkhaq yaguv naeq nga lawr. Maqngeur nar tersar taqbaqdav nar aqnyir caeq lof dur taef beu-iq. Nan-anr hawq dzaqdaev taf nar, Miqyaer nuima tsaq-eu garkawv-anr tafler nae teu-awq par dzaw tsaflef maqsiq de. Nar Jarlif ardeuv lawnmr ghawqmya deuv laeqhmq lavsav taq-euq ma. Aqjeq laer khawf ni-aq, armyar khof maeqlar-awq ni laeqhmq taq lof maqya maeq jir nya nga lawr. Tiqjeq maqngar. Heugar maqmaeq jir nya nga laer-aq, maeqnan jav lof-aer ba YouTube paw dawqdav lef ma le ngar, ngar taef-aer ngaeq ngae lawr. Nar, uqshoe heugar ngaeqdzeur yaq-eu aqsurghaq Yeqsur maeqnan caw tae lar mawf nar, aqjeq ya janr jeq, yawqha nuima yawqha aqter huq ya ghaqler-eu, yawqha nuima yawqha ghaqler-eu laer teu aqjox-aer gar keuv nga, เอาชนะตัวเอง, yawqha yawqha ghaqler-eu. Aqda aqma maqaer, zaqdeuq maqaer, yawbymr maqbymr tsawrhaq-anr bae aqjeq laer noeq nya deuq ha. คนขี้เกียจ คนไม่ขยัน aqjeq laer noeq nya. Aqjeq laer noeq nya. Aqdui dui ma. Aqdir aqma nar, yawqha nuima yawqha maqghaqler baqda mirnae ghae nga khoer. Ngeur taef lawr. Yawdoer doer-eu khoer yawqha nuima yawqha maqghaqler nya baqda mirnae. Nar, yawqha nuima yawqha ghaqler nya-eu lof-aq, yawbymr bymr khoer anrlar nga. Ngeur maqngeur nya laer aqdui ha yar mr dzaw-eu tsawrhaq deuq-anr sher nawr, mr danqbae ngae maqmr nar lawr. Mr mr taf nar haeq bymr lar shaw-awr nae pov-aq, yawqha nuima yawqha ghaqler-awr, uqshawq yawnav bitur nae lawq, lavmyav-aer baw-awr tsawqdawq-aer taq yawduirma-aer awq nga. Uqshawq yawnav bitur-awr nae lawq, yawqha arduq yar bae tsawqdawq-aer taq yawduirma-aer awq jeq baqda mirnae nar, yawqha nuima yawqha ghaqler dzeur-euq mirnae. Aerkhawf maqya dzaw siq-eu zaqdeuq gharduq nar taetur tur bi-ir teu geuf ya mae nar, aqyawf maqdzaw-eu baqda mirnae lawr. Teumirnae yawqha nuima yawqha ghaqler-eu laer aer teu nar, tiqtiv-aer keuv ngaejawr, yawdoer doer-eu gar yawbymr maqbymr jeq-anr bi ghaqler-eu gar aer dawq tsuif maeq mae. Tov durni aqduimaf shiqshaq jir lafkhoer Miqyaer-euq maeqnan maqbi caw tae larni, aqdui ha-anr gheu lar-eu aqgeu jeq la laer khoerjeq-anr yabi aer dzae-eu gar aer dawq tsuif pyeuf nga. Jarlif ardeuv arbar mawrlar taq nga. Arsiq arnuiv siqyoeq arnuiv khoer, mirtsaq-anr maqpanq-ir khoerkeuvni ni-aq tiqnui pyeuf-eu taef-a laer lawr. Tiqnui pyeuf-eu taef mae jeq. Mirtsaq-anr panq-ir taf nar, aqyawf-euq arnuiv khoer peuq-ir byov-ir-euq buf-ir-euq taf nar, tawrgar aqkaq jeq khoer arjir jir dovlar mae jeq. Arjir jir dovlar taf nar, arbawr bawr le-awr arbawr khoer bawr-euq arnuiv armyav nuiv panr-a nyir pov-aq, arsiq armyav siq-anr maqpar guir jir nya mae. Tov durni, aqduimaf maeqhu paw aqter uq yaka panq-ir nga. Aqgeu jeq yaka panq nga laer ngeur nar, aqduimaf-euq shiqshaq jir nga nae yaka panq-ir-eu, Miqyaer-euq nuikhanr khoerdawv-anr naeqlaf-awr, Miqyaer nuikhanr aqduimaf lafkhoer dawv-anr taf nar, aqdui-euq tiqghaq baqda mirnae guiqlanq ghawqmya ghaq-anr keuv-ir nya khoer lawr. Aqduimaf arsiq siqle gar dur nga nae guiqlanq ghawqmya ghaq-anr keuv-ir nya. Teu nar, ardanq bae-eu tof nar aqgeu jeq janr nga, yanoeq tsaev nga. Nawr hawr nae ngar yanoeq tsaev. Yawbymr bymr-eu bidov larni, maqbymr-eu yawdoer khoerdeuq-eu bae yabi ghaqler ni gharduq, saflar pawdzer ni, saflar pawdzer dzaq nyir ni teujeq-aer ghae mae. Jarlif gui laer teu arnavni shaq nya. Ya tiqkawq mrjir hawr nae, ya tiqkawq mrjir laer khaer-eu hawr nae, Jarlif tiqdov gui jir-awq laer khaer teu aqgeu shaq dzaeq nya. Jarlif gui shaq dzaeq mae. Teu baqda mirnae lawq, tiqghaq navnav aer mae, Jarlif bi gui ma laer nawr-aq ya, tiqkhof khof lan ni fifi laer mr naeq mawf mir-a saqlaq-awr laer tiqghaq navnav aer lar le. Jarlif lor mr nar, lor khaer naeq lar mrnya jeq aerkhawf Jarlif gui nar maqjanr nya aer mawf nga nae daeqdzaq haw yawshaq hawr nae yawawq khoer bimawr lar ni gharduq lawr. Aqdir armar tiqkhof khof lan ni khaer nae bimr nar maqmr gar nae ma. Bi daeqdzaq-eu jeq pyeuf ngar nae arbar lawr le teujeq-aer pyeuf-eu mae. Teumirnae aqduimaf teu nyiq-eu ghaqler ni gharduq, Yeqsur Kali aernar yawqha nuima yawqha teu ya ghaqler-a laer nga. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqduimaf yashar noeq-awq. Nawq-anr nae daef ngae tiqjawr, ngar aqgeu jeq-anr arpoeq taqbawr nae daefle laer yashar noeq mae. เราจะให้คุณค่ากับอะไรมากที่สุดในชีวิต Khoer hmq-anr hawmawr nya-eu lof-aq, aqgeu jeq-anr arpoeq taqbaw lof-aq, khoerjeq gharduq aqdui ha laejae nya-eu nga. ถ้าเราให้คุณค่าฝ่ายวิญญาณ เราสามารถลดกิจกรรมฝ่ายเนื้อหนังได้ ถ้าเราให้คุณค่ากับฝ่ายวิญญาณ แต่ถ้าเราให้คุณค่ากับฝ่ายเนื้อหนัง เราจะลดกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณ เพราะเราให้คุณค่ากับเนื้อหนัง Uqshoe saqlaq-aer mya nae, uqduq maqnar gar uqduq nar nya laer jaqmyawf myawf-aer caev heu lawr. Cawq naeq-aer yajawr-eu khoer arpoeq paw baw dzaeq mir nga. Uqduq tanqnymr davlar navmaqtser arpoeq baw dzaeq mirnae ir nga khoer. Ngar mya laq? Khoer arpoeq maqbaw, heugar davlar arpoeq baw dzaeq-a laer lawr-aq, khoer byaer-awr nae heugar mae aryamq biflar nya. Durdur mae. มีคนบอกว่า เราสามารถจ่ายราคาให้กับสิ่งที่เรามองเห็นคุณค่า เราสามารถกล้าจ่ายราคาให้กับสิ่งที่เรามองเห็นคุณค่า Aqgeu jeq-anr nawr arpoeq hawbaw lef laer, khoer-euq gharduq aqdui ha pyur bif-awr nae zeur nya nga jeq. Ngeur maqngeur nya laer sharnoeq haw-awr lo, arpoeq baw mir-a laq? Arpoeq baw baqda mirnae aqduimaf zir lafkhoer nae arsaer saer maqdov haw-eu nga. Aerkhawf arsaer saer dov nya nga. Tiqtiv-aer keuv nar khawf ni-aq, ghawqshar shaq-aer ghae lar paq-aer mae zaqmya bur deuq. Aqyawf-anr oermr bar ngae-aq, armur nganr maqjir-eu lo zeur nar arsaer jir-eu laer lawr. Lo ghaq miqzaq navmaqtser poeq-eu gar par pyeufler nga nae, saqlaq heulof ja paef naeqlaf baqda mirnae cae dzaq-aer nga nar jir nga de. Heu-aq daefdzaq taef ma nae aqgeu jeq-anr poeq bif le laer lawr. Khoerjeq gharduq aqdui ha pyur bif nya. Tov dur mae. Guiqlanq saflar pawdzer arpoeq hawmawr nya-euq nar, Yeqsur Kali aer-eu, mirtsaq tawq-awr khoertav yawqjeq navluf zajir-awr saflar khoer smq mir nar aqjeq gardanr tsoeq-a laer nga. Tov daefdzaq haw khoer saflar arpoeq baw dzaeq de laer bi aermawf-eu, bi hawmawr mawf-eu baqda mirnae. Teumirnae saflar arpoeq baw dzaeq-eu lof-aq, mirtsaq khoertav yawqjeq navluf bi smq mr peuq mae. Aqyawf gharduq mirtsaq khoertav yawqjeq navluf bi smq mr peuq-eu lof-aq, aqyawf-aq zir za-eu mae laer jaer lafkhoer marjawv ni boftaq-eu. Teumirnae saflar paw arpoeq baw mqbaw aqdui ha mr gar nae ir mae de. Aqcawq mir siqler-eu teu dawq ngaeq ngaeq-aer nae taef-aer siqler-eu maqnga. Mr gar shar gar haw nar jir siqler-a. Ngeur mya laq? Dawq ngaeq ngaeq-aer nae taef-aer aqcawq-anr siqler-eu maqnga de. Aqyawf ha myav haw-awr nae taef-aer-awq siqler nya nga. Teumirnae aqduimaf aqkaq jav mae-aer nae, nyiq myav jeq laer, jeq laer laer, nyiq pyawq tsof-eu surter nar, nyiq myav tsof-eu surbof haw bof aqcawq sanqbof bof gar keuv mae-aq, ma aqcawq mr-eu shar gar keuv nga. Mr-eu shar-eu ngar sanqbof pyeuf-eu. Heulof nae haw hawmawr ir-awr dzaw dzaw geuf ir-awq laer nyiq myav tsof nar surbof haw. Aermawf nar aqcawq mr shar gar haw nae dzaw geuf ir laer aermawf-eu teu nga. Teumirnae Kalizaq aqgeu jeq-anr arpoeq taqbaw maqtaqbaw-eu dawq ngaeq gar nae taef-aer, khoergar nae taef-aer maqjir-a. Aqgar jir ya haw-a nar, daef-eu jawr-eu gar jir ya haw-eu mae. Daef-eu jawr-eu gar jir ya haw-eu mae. Mircif gar yaeq caev caeq-awr maeq jir lawr laer, tiqnan 80 baf dawr-eu teu, tiqkhof bala 17 dov ngae armyavni jir-a jeq laer. Jir myav-aer mae-a. Uqduq tanqnymr damq ler-euq khoer tiqkhof dov ngae armyavni damq-a. Aqgeu jeq arpoeq baw dzaeq nya nar nymr pov-a. Saflar paw arpoeq baw dzaeq nya, jirbaq paw arpoeq baw dzaeq nya. Tov bi hawmawr gharduq Yeqsur Kali aer-eu mae. Mirtsaq tanq-awr khoertav yawqjeq navluf zajir-awr saflar smq nar aqjeq gardanr tsoeq-eu. Aermawf dawqtsuif nar saflar aqgar arpoeq baw dzaeq-a laer bi hawmawr mawf-eu baqda mirnae, arpoeq baw dzaeq laer bi hawmawr mawf nar, khoerjeq dawqtawvluf-anr byaer-eu gharduq noeqtsaev-awr yawqha nuima-anr yawqha ghaqler-awr Yeqsur-eu lafyaf baf-awr aermawf nar Yeqsur-eu arpyar baf-eu, Yeqsur nuikhanr baf-eu, Miqyaer nuima tsaq jeq-anr baf-awr nae yawqnan navluf Miqyaer-euq maeqnan caw tae lar-eu teugar aer mae de. Uqshoe ba hawq hawq maeq maeq lar-eu aryamq baqda mirnae lawr yawmuiq-anr maqja shaw nya nya nymr pov-aq dzaqdaev-eu baqda mirnae bashar jeq haw ma de. Lerma tiqdar siq. Jaceuq 119 yawnyir 105-anr nae 106. Jaceuq sanqbof 119 สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ถึง 106. Jaceuq sanqbof yawhuiq 119 yawnyir 105-anr nae 106. สดุดีบทที่ 119 ข้อที่ 105 ถึง 106 พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มลาคาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ตั้งสัตย์สาบานและยืนยันไว้ว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ Aqkaq dawq Jaceuq 119 yawnyir 105-anr nae 106. Mawrjir ma laq? Jaceuq sanqbof 119 119 ข้อที่ 105 และ 106. Aqkaq dawq, taq sanqbof ngar guiqdzeur mae, aqkaq bawmawr maqlor. Aqsar keuvnaeq sher tiqghaq, aqsar sanqmaq. Uqma dzaqdui mirnae myavnuiv jir maqpar mawr shawrlar pyeuf-ir nga. Gui-awq. 119 yawnyir 105. 119 yawnyir 105. ข้อที่ 105 105 106 บทที่ 119 119 Nawq-eu dawq-aq, ngaq-euq aqkuir-anr byanaeq-eu, byanaeq-eu tsirkhmq pyeuf-awr, ngaq-euq garma-anr bya-eu yawshaef pyeuf-eu mae. Nawr maeq-eu tsov-eu yawtsaq yawdawr jeq-anr narhaq geuf-eu gharduq, ngar sarjax zifdan ni dzaq-eu ma. Guiqlanq ma de. Miqyaer-euq dawq-aq, ngaq-euq aqkuir gharduq aqjeq pyeuf-a jer. Tsirkhmq, tsirkhmq nar aqduimaf zaq ghovshaw nya ma. รุ่นเราเข้าใจคำว่าโคมไหมครับ รุ่นเราเข้าใจคำว่าตะเกียงไหม รุ่นเราจะเข้าใจคำว่าไฟฉายเนาะ ใช่ไหมครับ gar jeq tsov jeq kawr-aq, พระธาตุ ไฟถ่าน ไม่ใช่เนาะ nyaef tsov. Aqjeq beuq-ir ngae, nawmaf aqjeq beuq-ir ngae laer nyaef tsov ta laer beu ma. Beuq mae lawr. Heujeq mawr maqsiq nya. Aqdirmar nar khoerjeq aer keuv mae. Garma can ngae bimawr larni lawr. Jeq lawr. ไฟฉาย miqdiq, miqdiq. Khawf nae aqjeq par kur-a siq, miqciv laer par kur-a laf. Miqdov laeqjeq par kur maqsiq-a. Heulof ghae civdov, civciv nae yadov-eu baqda mirnae civdov mirnae lawr. Maqciv nar maqdov-aer nya mir civdov laer kur nga. Heulof ghae khoerjeq-anr dur-eu mae. Aermawf dawqtsuif nar, nawr yawzanr lafkhoer can ngae, yawbya byalar paq-aer ghae jeq maqjav-aer can nar, aqjeq pyeuf-a, aqjeq ghae-a. Yawqha nymr lafkhoer miqdzaq pyeuf taeq jir-awr nae nawr garma can nar aqjeq pyeuflar khoer. Tanqsaef ir-eu, tanqsaef ir-eu, tanqtov tanqsaef ir, maqcan muiq nya, aqdui ha navlav gawvlar-euq, aqdui ha coeqlar-eu jeq keuvle-eu. Miqyaer-euq dawq nae aqduimaf-anr bisheuq ghae nar, aqdui-anr coeqle civle-eu navlav gawvlar-eu jeq maqjav gar keuv nga. Coeqle civle navlav gawvlar-eu teu nar, nargawr navlav gar keuv maqngeur. Aqdui-euq saflar-anr deuqlar gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Aqdui-euq saflar-anr bismq nya-eu, aqdui-anr saflar bae lavdeuq lar nya-eu, lavnar lar nya-eu maqjav le nga. Miqyaer-euq dawq nae aqdui-anr bisheuq ghae nar. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif, Miqyaer-euq dawq-aer teu aqduimaf aqyuif yawduir maqaer huiq-eu jeq pyeuf-a. Ngaq-anr laqkhaq yawduir maqaer shaer mya. Kalizaq mur yawtsaq tsaq-aer yawqkhof navluf Jarlif dzaw-awr nae, yawqkhof navluf lawr bilar mawf mir-a laer aer-eu Kalizaq mur heumur ngawr maqjawr haw-aq siq. Ngar 20 khof dzaeq-aer maqmiq-aer gar mr laf. Miq nuikhof lar lof-aer tsuif nuikhof nyir larni lafsaq laf-awr laer nyiq khof yawtsaq tsaq kur-eu de. Aqjeq mirnae maqsiq nga heu nar, ngar navni daeq-awq maqcoeq ler mirjeq nga-iq. Yawqgar yawqnar saq-eu ghaq far bilar laer teuv-a jer. Armaf maf-anr dzaeq ghae nya laer maeq-eu arluf nuima jov jov gha lar lar coeq lar laer mir-a laer, tsawr bilar nae maeq jir nar, kur maqkur ler naeq lawr. Aqdirmar Kalizaq mur yawmyaq mur jav mae. Yawtsaq kur lawr le, maqmyanr myanr tiqkhaeq kur-eu jav mae. Aerkhawf Jarlif heulof-aer kar-iq lof janr nae bidzawr laer maeqlar-eu yawtsaq tsaq kur-eu gar heugar heugar nga lawr nyiq khof. Tsuif nuikhof ardzaeq maeqcoeq mirnae nya nar yaq khawf maqpar yalar jeq nga nae. Maqsiq-awr nae maqya lar nar ngeur nga laer yawsawr nga nga jir ni-eu. Jarlif heudeuq lafkhoer nar, Miqyaer-euq dawq-aq ngaq-euq aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-a. Garma can mawrnya nga yawshaef jav-awq baqda mirnae awr gar jav nga de laer aqjeq janrnya nar nymr pawf-aq, gar jawrjawr nya nga nae, mawrlar-euq baqda mirnae, yawbya mawrlar-euq baqda mirnae, nar maqmawrlar nar lawr aqjeq pyeuf-a nar nymr pawf-aq, tanqghae nga, tanqghae, tanqnar yuf, ngeur mae. Tov durni, saflar pawdzer-anr coeqlar-eu jeq pyeuf nga nae heujeq mr nar, saflar-anr coeqlar-eu aqgeu jeq jav, saflar-anr coeqlar-eu jeq jav. Saflar coeqlar-euq jeq jav. Iqbax. Miqyaer-euq dawq-aq, yawmuiq nga de, yawdoer nga de laer aer-eu nga laf. Tiq Tirmorseq sanqbof lafkhoer yawmuiq jeq maqmuiq-eu geujeq nga laer aqdui-anr bisiq naeqlaf. Iqbax pyeuf nga de, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf nga de, aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf jeq pyeuf-a. Teubaqda mirnae aqdui-anr saflar maqbi deuq larni, iqbax maqbi anrlarni, or teu-aq iqbax nga mawrlar-eu baqda mirnae Miqyaer-euq dawq nae byaqmawr naeqlaf-awr mawrlar-eu baqda mirnae aqdui-aq yanrpawr nae bican nyani gharduq. Teumirnae Miqyaer-euq dawq siqnya-eu hawr nae Miqyaer-euq dawq maqsiqnya-eu, iqbax mr-eu maqmr-eu heugar nae mawrlar-eu mae. Miqyaer-euq dawq ngaeq-aer geu ngaeq-aer siqnya tsawrhaq deuq-aq ngaeq-aer yanrpawr nya, ngaeq-aer yawmuiq yawjeq jaq-aer Miqyaer-euq garkanr lafkhoer daef nya. Jarlif maqdzawr guiqlanq maqshar nawr, nuijan ma laq jan ma nawmaf navmaqtser jan khav siq ngar laer tiqdeuq nav paer siq jawr uqduq tanqnymr maqdav ler gar nae lawr. Nawmaf taef le-awq, aer nawmaf gharcae jawr-a laq? Nawmaf navmaqtser jawr-eu siqgar, nawmaf maeqhu nae kalizaq geuf-aer taq-aer jawr ma. Nawmaf navmaqtser Miqyaer siqnya le. Dawq-awr uqduq sanqnymr dav-aer maqbaw-awr navmaqma le, nawmaf navmaqtser siqnya nawq-a maeqhu nae daefle-awr nae. Nawmaf le tawq. Le tawq nar yawmaeq nan lar paq-aer bi gar nae lawr le. Armyan ni dawq maqlar-eu ma, le tawq-aer nar beu, le-awr nae tiqnan caw tae laf gar-aer keuv nga nae. Aqmyan caw tae lar maqsiq-awr. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq navnav saqlaq lor tiq ghaq nav guiqlanq dawqmaeq-eu lawr. Uqduq tanqnymr-anr nyiq nan lar taef-a jeq tsawrhaq tiq ghaq tiq ghaq navnav de. Aqduimaf-anr bae tov taqbi keuv-ir lawq lawr. Yawbae ngeur nan nar Christmas ngae nan lar mae jeq. Uqduq tanqnymr-anr nar nyiq nan tiq nan nar, aqyawf saf maqghawr ngae aqcawq nae baf-aer bi lar jeq gar bae. Shir-eu mawrduq baedawv-anr taq-anr nae lawr. Uqduq tanqnymr baf-anr nae bafpanq-aer gar keuv nga nae, maqshar-eu nae, nyiq nan-anr maqlar le lawr. Aqduimaf ghanrcae tov jeq jawr mae laq? Awr, nawmaf jir ni Christmas hawr nae shir ngae nan maqkeuv-a nga siq-awr lawr. Taqbi keuv-ir lawq. Tov-aer yanrpawr nya ni gharduq, iqbax aqgeu jeq la laer aqdui-aq siqnya-awr aqdui-aq yanrpawr nya ni aqdui-anr, aqdui aqkuir gharduq tsirkhmq pyeuf-a laer teugar nga. Aqduimaf yawdaef daef davle ngae jawr, yanr bi daef nya ni gharduq Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Teumirnae, khoerjeq heujeq-eu, khoerghaq heughaq aer-eu baqda mirnae, khoerjeq heujeq aer-eu baqda mirnae, saqlaq lor ghaq aer-eu baqda mirnae maqngeur. Aerkhawf aqdui-aq nae Miqyaer-euq dawq tov-aer boftaq nga, tov-aer aertaq nga laer aqdui-aq nae bimawr mawf mir-a laer maqde. Nar teu nar muiqdzaeq dzaeq-eu garkanr pyeuf mae. Aqcawq aer-eu baqda mirnae par-eu hawr nae yawqhar yawqha noeqtsaev nae par-eu, aqgeu jeq awqdzaeq-a. Aqgeu jeq muiqdzaeq-a, aqgeu jeq awqdzaeq maqngeur, aqgeu jeq muiqdzaeq-a. Yawqhar yawqha noeqpar nae noeqtsaev nae lar-eu muiqdzaeq mae. Ngar tov mq janr nar ngaq-euq aqda ma dzaeq-ir uf nga laer lar-iq saqlaq lof-a. Armyanni le nya, armyanni le ganr nya. Ngaq miqzaq-anr dzaeq-ir uf nga nae lar-iq nan laer nar lawr, armyanni le ganr nya. Ngaq khaqdzer-aq dzaeq-aer baqda mirnae lar le, armyanni le ganr nya. Nawq khaqdzer-aq nae nuima paer ngae nan mqpar geuf nya, nawq miqzaq nae nuima paer ngae nan mqpar lar nya. Aerkhawf yawqhar yawqha noeqtsaev ma laer ngeur nar le nya. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif Miqyaer-euq dawq-aq ngaq gharduq tsirkhmq pyeuf ma laer taq nga. Nar yawnyir 1 Yaqkov lafkhoer par daq, ข้าพระองค์ได้ตั้งสัตย์สาบานและยืนยันไว้ว่าจะปฏิบัติตามกฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์ Ngar yawqha yawqha ตั้งสัตย์สาบาน yawqha yawqha kamq-aer kamq taq le. Aqjeq laer kamq taq nga, tsaq-eu dawr-eu Miqyaer-euq zanrdawq-anr bae ngar daefcaw ma laer kamq taq ma. Haeq heu mq mae aqdui ha ya larkeuv, heu tiv-anr ya lekeuv-a teu Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-a. นี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าที่เราต้องไปถึง ว่าเราจะต้องตั้งสัตย์สาบานในใจของเราว่า เลือกแล้ว ตัดสินใจแล้ว Uqshoe dawq car car mya nae, ฉันตัดสินใจแล้ว จะตามพระเยซู mya lawr. Yeqsur jeq laer, Yeqsur maeqnan-ir ngar noeqtsov taq ma. Maqpar par lar, maqpar par lar. Lafyaq ngar maeqhu, mirtsaq ngar maeqnan, tiqghaq navnav nanrpov-aer, jeq lar, mirtsaq ngar maeqhu, lafyaq ngar maeqnan. เบื้องโลกนำหน้าฉัน ทิ้งกางเขนเบื้องหลัง อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ รู้นะ ก็ให้กางเขนนำหน้าฉัน แล้วก็ทิ้งโลกไว้เบื้องหลัง อันนี้ดีที่สุด Tiq dawqcar heughaq nae carpaef naeqlaf-eu baqda mirnae, nyataf lof ya car nga laer nar jir nga de. Saqlaq pyur ghaq lof car laer-euq maqngeur-a lawr. Yawjeq yawjeq majeq nae ngaeqnaeq laf ma tiqghaq navnav teujeq ghae laer. Lafyaq maeqnan bijav-awr, mirtsaq maeqhu bijav nae daef-eu maqngeur teu nar, aqdir aqmar noeqtsaev maqngeur. Yawqhar yawqha noeqtsaev ma aernar, uqde uqshoe dawqshar car-euq lof-aer lafyaq ngaq maeqhu bijav ma yawqjawr navluf, Yeqsur maeqnan caw tae ngaq maeqhu bijav ma yawqjawr navluf. Mirkhanq maeqnan caw tae-aer khoer ngaq narkhan bijav yaf le. Nar ghof-ir mae nar, ไม่หันกลับเลย ไม่หันกลับเลย Aqkar dawq jeq par car. Maqpar par la. Mirtsaq khoertav ngaq maqghof, ngar maqghof ler. Mirtsaq khoertav ngaq nae bidzae taq mirtsaq khoertav ngar maqpar ghofler ma. Aqlof-aer nga aqjeq baqda mirnae nga, maeqshi paw ciqpyawr nae ledzeur-euq baqda mirnae. Teumae aqdui ha yanoeq tsaev lar paq ghae. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq jir ni yawqhar yawqha tov-aer noeqtsaev dzeur ma laer nga. Miqyaer-euq tsaq-eu dawr-eu zanrdawq-anr bae caw tae ni gharduq ngar noeqtsaev dzeur ma. Aqmeq laer tiqghaq maqgur nya-iq. Maqgur peuq-eu jeq nya-iq. Arlov shaqdui dui laer mya laq. Shaqjir myof-anr nae heudawq myof-anr-aer teu nar aqcuiv yawshaq teu. Heudawq myof-anr aqcuiv shaqzaeq-iq ngar shaqjir myof-anr nar maqtser-a ma. Tiqzir dzaq-aer ngae tiqjawr aqduimaf Kalizaq deuq le. Miqyaer dawq dzaw-aer nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq aqjeq nga laer bisiq nya ni gharduq dzaw nga. Teumirnae ngaq-anr bae huq ghaqkawr bifnaeq-a teu yawduir maqaer tsaq-eu huq ghaqkawr tiq mq pyeuf nga laer aer-eu dawqtsuif ma. Nar teumirnae Miqyaer-euq zanrdawq mawrdaef ni, uqshoe jaceuq sanqbof boftaq heughaq lof-aer bidaef lar-iq mawf mya. Teu-aq, jarlar deuv tiqdeuv siq. Tiqdeuv-anr parle ma siq de. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 5 nae 7. Yaqkov บทที่ 1 ข้อที่ 5 จนถึงข้อที่ 7. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5-anr nae 7. Yaqkov บทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึง 7. Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 5-anr nae 7 ngar taqdawq nae gui ma de. ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณา และมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่อ อย่าสงสัยเลย เพราะว่าผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเล ซึ่งถูกลมพัดซัดไปมา ผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลย เขาเป็นคนสองใจ ไม่มั่นคงในบรรดาทางที่ตนประพฤตินั้น ถึงข้อ 8 Yaeq-aer keuvni gui keuvni, yaeq-aer keuvni. Yaqkov บทที่ 1 ข้อที่ 5 จนถึงข้อ 8 Jaqgui naeq sher. Taq-aer dawq jir ngar gui, aqkaq dawq jir ngar gui lof-aq, ngar taef-aer guiqlanq gha jir nga laer noeq mirnae ma. Aerkhawf, nawmaf lafkhoer tiq ghaq tirghaq, tiq ghaq, tiq ghaq na, tiq ghaq na zaqsiq tsawrganr tiqluf nar, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu tsaq mae. Miqyaer aqyawf-anr zaqsiq tsawrganr bif taef-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, tsawrshir maqshir ni bif-eu mae. Tsawrcir maqcir ni bif-eu mae. Aerkhawf, nawmaf guiqlanq shar ngae, maqjan coer-eu nuima maqbi anr ni jan-eu lafkhoer shar-awq. Maqjan coer-eu tsawrhaq-aq, jaqlaer, jaqlaer kar, jaqlaer kar, jaqlaer khar baw ngar jeq ngar. Jaqlaer khar haer, khar haer-eu paw pyawq ir-eu maqir, ir-eu maqir, lavsar, lavsav, lavsav irluv, iqmalavshav-anr, jaqlaer baw irluv dzaegar dur-euq mae. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq-aq, yawqha loq-eu jeq Sanqpaq Miqyaer biflaf taef-a laer maqnoeq pyawr-eu zaq dzae mae. Ngeur mae-aq, yaef-aer keuvni, guiqlanq ma. Ngar narhaq-awq maqsiq lar mirnae narhaq-eu geuf ma teu, haqgar guiqguiq-aer laer-eu. Jarlif heudeuq lafkhoer aertaq-eu, tsawrhaq tiq ghaq navnav zaqsiq tsawrganr-aer mae laf jeq-aer kur-a. Nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq nav zaqsiq tsawrganr teq luf nar, zaqsiq tsawrganr teq-eu, aqcawq lof-aer maqkeuv-eu, zaqsiq tsawrganr teq-eu, ขาดสติปัญญา สติปัญญาในที่นี้คือการรู้จักผิดชอบชั่วดี อันนี้คือความหมายของว่าสติปัญญาตามพระคัมภีร์ Jarlif lafkhoer nae zaqsiq tsawrganr laer aer-eu teu aqcawq navmaqtser uqduq nmr ganr dzaeq gar keuv mq nga de. Zaqsiq tsawrganr laer Jarlif lafkhoer khar aer-eu yawqpov navluf teu nar, yawmuiq yawdoer tserpav nya gar aer keuv nga. Aqgeu jeq yawmuiq aqgeu jeq yawdoer-a laer tserpav gar. Ngar aqkaqzaq-anr cae daef haw laf ngae tiqjawr, nuima-anr tsaqler nar yawmuiq, nuima-anr maqtsaqler nar maqmuiq-a. Ngeurmae tiqghaq nav tov ghae-a de. Yawqha nuima-anr tsaqler lawr yawmuiq-a. Yawqha nuima-anr maqtsaqler lawr maqmuiq-a. Nar teu yawganr mae-aq nar. Ghovshaw taef lawr. Maqmuiq-eu jeq mr nar ngaq nuima-anr tsaqler beu nae, teumirnae ngar yawganr laer noeq nga. Maqtsaq-eu jeq mr khawf nae-aq ngaq gharduq nuima tsaqler beu. Aer-awq, aqyawf gharduq nar maqtsaq-eu jeq mr nga laer maqsiq nya baqda mirnae, aqyawf nuima-anr tsaqler mirnae yawmuiq laer taef noeq nga. Navluf-eu gar keuv nar, taqdawq nar ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี. Yawmuiq aqgeu jeq nga, yawtsaq aqgeu jeq nga, yawdoer aqgeu jeq nga, yawmuiq aqgeu jeq nga laer maqtser pav nya-eu baqda mirnae aqjeq. Yawqha nuilov yawqha dzoeq baqda mirnae. Zar ngae mirnan maqsiq gar larkeuv nar ngaeq mir-a. Heupu-anr ngaq tsawrmawf lar lar-euq bufbeuf lar laer lawr. Bufbeuf. Siqnya ma laq? Saqlaq aqbawr saqlaq pir. Ardanq bae ngae lar lar-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq lar, ngaq tsawrmawf bif ma. Aqyawf shirdzeur mae. Smr siq bala-anr lar nae aqpi deuq deuq-aq, aqpi tsawrmawf deuq-aq siqnya nga lawr. Aqyawf-anr ngae banae jamaeq naeqlaf. Pu-eu pu-anr larkeuv haw maqlor laer ngar maqlarkeuv haw-aq laer khawf ngaq aqyuif aqnyir jawr mae laer naeq ma. Saqlaq tsanr-anr nae ngaq ha aqyuif aqnyir dawq-eu. Pu-eu pu-anr lar ngae, or, aqyawf bae bi beusaef laer myaqpov bi nawq jawq-eu jeq. Garma lofle lofle-aer beusaef lar gharduq lawr. Nar, saqmaqkuv maqkaq-euq tsawrhaq kurdav kurdav-aer yarkhaq bi ja laer lawr. Aqmawr ner saef saef-aer laf zaq saef-aer jeq janr-euq siq-aer nae, heulof-aer ngaq-euq tsawrmawf kurdav nae lof ja-eu yarkhaq ja bi nyaef-anr gharduq lawr. Heulof janr-eu. Nar, อิทธิพลสูง nga nae, อิทธิพลสูง. Zanr heujeq zanr maqtawq nya, heujeq zanr maqtawq nya laer teu, aqjox paq nga, aqyawfmaf nuima-anr tsaq nga nae aerkhawf กฎหมาย nae aernar tsaq mae-aq nar. กฎหมาย nae aernar maqtsaq. กฎหมาย nae aernar aqpav sanqpaq ghaq nae aertaq beu nawr, taq-aer tsawrhaqzaq aqgeu-aq maqkaq aqgeu jeq-eu ศาสนา nar teu-eu khawf ni-aq, yawqha nav jav laer nga ngeur mae laq. ตามใจ laer nga. Aerkhawf deuq nar bi ตามใจ mawf mae-aq nar. ไม่อยากให้ตามใจ ตามใจกูมากกว่า ตามใจหลักกูมากกว่าหลักการ อะไรก็แล้วแต่ที่หลักกูเนี่ยมากกว่าหลักการเนี่ยมีปัญหา Taqdawq ngaeq nar jir par tmq-anr nya dawq dawq nar lawr. Ghovshaw-aer laer lawr, haeq tov zmq-eu teudeuq สติปัญญา Miqyaer-euq dawq-anr nae aernar สติปัญญา maqanr-eu. Jir-eu jeq ngar-iq. Jeq ngar. Jarlif lafkhoer nae aernar, tov ghae gar yawmuiq yawdoer aqgeu jeq la laer maqtser pav nya-aer, yawqha nuikhanr taer geuf gar nar, dawrga laer kur-a le. Jarlif lafkhoer nar dawrga laer kur-a. Laer taef caqkuiq lafkhoer hawler sher, aqcawq dawrga hawr nae yawganr laer sawr taq khoer, aqjox-aer gar kur nga le lawr. Nar gar YouTube bae dawqdav taq, Facebook bae dawqdav taq dzeur ma. Gar bae le nae hawler-awq, EP ที่ 3 maqsiq geujeq maqsiq. EP 1 ถึง 3, EP 3 jeq mae. Paer-eu shir shir dui taq nae gar uvler nae hawler deuq nawq ha le. Gar siqlar taef-a. Tsawrganr nar, mirkhanqzaq deuq aqjeq laer aqjox ghae tsawrganr bae tsawrganr-anr tsawrhaq laer sawr nga le lawr. Aqkaq tsawrganr hawr nae mirkhanqzaq tsawrganr deuq beugar. Teubaqda mirnae, Jarlif lafkhoer-eu tsawrganr hawr nae tsawrhaqzaq-eu tsawrganr-aer teu beugar jeq pyeuf-a. Jarlif-eu deuq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq navnav zaqsiq tsawrganr teq nar, Aqda Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq. Miqyaer bae tanqshar-awq. Miqyaer bae tanqshar-awq, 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 Miqyaer bae sharpov-awq. Yawsanr Miqyaer aqduimaf lafkhoer jawrluf khoer aqdui ha-anr maeqnaeq laf mae nar, heulof janr nar tsaq-eu, heulof janr nar maqtsaq-eu. Maqtsaq-eu hawr nae tsaq-eu aqduimaf siqnya ma lor. Yawqha nar siqnya mae. Yawqha nar siqnya mae. Aerkhawf aqgeu jeq tsergeuf-a nar, yawqha nuikhanr tsergeuf-eu taef. Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq tserdawq guijir nya ma laq? รู้จักพระบัญญัติของพระเจ้า พระบัญญัติ 10 ประการไหมครับ หนึ่ง Ngaejir-eu. อย่ามีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา อย่าทำรูปเคารพสำหรับตน อย่าออกพระนามพระเจ้าไม่สมควร จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์ จงให้เกียรติบิดามารดา อย่าฆ่าคน อย่าล่วงประเวณี อย่าขโมย อย่าลักทรัพย์ ใช่ไหม อย่าเป็นพยานเท็จ อย่าพูดเท็จ อย่าโกหก และอย่าไปโลภ อย่าไปอิจฉา 10 ข้อ Siqnya jir ma nymr pov-aq. Maqsiqnya lar taq-aer le uqshoe tsov-awr guinaeq siq-awr nga. จำไม่ได้แล้ว Yawqha nar-eu siqnya mae, heu-aq yawmuiq jeq pyeuf-a laer, Miqyaer zanrdawq heu yawmuiq jeq pyeuf-a laer. Aerkhawf mr gar keuv nar, Miqyaer zanrdawq-awr nae tser mr nae geuf laf maqngeur nar, yawqha nuikhanr nae tser mr nae geuf laf. Teugar keuv ma de. Yawmuiq yawdoer siqnya gar nae yawmuiq jeq-anr maqcawq tae nar dawrga laer kur Miqyaer nar. Aerkhawf ngaq-euq gharduq smq nyir jeq jav khawf ni ถ้าสูญเสียผลประโยชน์ไม่เป็นไร แต่ผมขอยึดหลักพระคัมภีร์ของพระเจ้า Miqyaer zanrdawq khoertav ma laer nar, Miqyaer guiqlanq binaeq laf mae. Tiqjeq sar tiqjeq. Yawjeq majeq-aer ngae, yawshaef, mirceq, aqduimaf saqlaq jir ni guiqlanq dawqmaeq dzeur-eu mya. Yawshaef, aqyawf Pawqtiqpaq-euq nymr lafkhoer-anr zaqkhav geuf-eu nae gar mr jawr nga. Pawqtiqpaq-euq miqzaq Yorsaev-aer hawmawf taq-ir nga, Aqliqzaqduq zanrma-aer muiq-eu. Yorsaev-euq arghaer arnaq arnavni muiq nga laer siqnya mawf nar ngaq-euq mawrdo haw. Jav-aer nga jav-aer. Ngamaf maqbi beular mawf bi jav-aer ma tae. Yawduirma-aer muiq-eu, yawduirma-aer muiq, yawduirma nya yawganr-awq ganr saef. Nar Pawqtiqpaq-euq miqzaq nar hawmawf taq-awr, aqyawf khaqdzer-aq gar mr-eu laer-euq tiqnan nyiq nan mr-eu laer irdov-eu jeq ngar nae, Aqliqzaq ghaq nae dawq dzaq ler dawq ler-euq. Aqliqzaq ghaq nae Yorsaev-aq, maqtsaq-eu jeq-anr tser-aq laq, tsaq-eu jeq-anr tser-aq laq? Tsaq-eu jeq-anr tser-euq baqda mirnae Yorsaev-anr aqjeq keuv-ir-aq? Tawq lafkhoer binyaef-anr สูญเสีย ถ้าเราเลือกในสิ่งที่ถูกต้องในพระเจ้า บางครั้งเราต้องสูญเสียบางอย่างในช่วงบางเวลา laer de. Tiqkhaeq tiqyamq lafkhoer ghawqmya jeq smq-ir nga. Maqtsaq maqdawr jeq-anr tser law nar, Yorsaev gharduq aqjeq muiq-a. Arluf pansoer ni maeqleq ma nae yuf maqnga. Tmq ma laer, taef mr maeqleq ma jir ngaq par gaq dzaeq lar nga siq. Aer-awq, tsaq-eu jeq mr mae lafkhoer. Maqtsaq-eu jeq mr-awr, maqtsaq-eu jeq mr-awr nae, aqyawf garkanr yawf muiq-anr le dav ya nga. Aerkhawf tsaq-eu jeq mr-euq bir-awr nae, aqyawf maeqleq ma-anr nawq dzae-awr, paerkhanq taef-aer gheulae yaf-awr nae caev-awr maeqleq ma nae aernaeq nga, ngaq-anr dawq dzaq lar laer ghae nga. จะมาข่มขืนฉันน่ะ ถ้าของคุณจะมาข่มขืนฉัน จับเลย เข้าคุกเลย Yorsaev yawtsaq-eu dawr jeq-anr tser-euq baqda mirnae, tawq lafkhoer kamq ler-euq. Aerkhawf aryamq arlawr tiq yamq lafkhoer taef. Tiqzir dzaq-aer ngae Yorsaev aqyawf maeqleq ma naeq-aer jawr law nar, aqyawf maeqleq ma naeq-aer jawr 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 byov le nar, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer uvlanr-eu นายกรัฐมนตรี keuv-aer nya mae lor. ถ้าโยเซฟเลือกผิดประเวณีกับนายโปธิฟาร์ นายหญิงโปธิฟาร์ เขาจะมีโอกาสก้าวไปถึงนายกรัฐมนตรีของอียิปต์ไหม ไม่แน่นอน ก็เป็นทาสอยู่ดีอะ ตลอดชีวิตของเขา Guqguq tsiqtsiq-aer, guqguq tsiqtsiq-aer laer mae laq? Ngaq-euq bawle yaq maeqnyiq zaq lar maqsiq, yawmiqzaq naeq-aer jawr-eu, guqguq tsiqtsiq-aer shaq-eu ไม่มีสันติสุข ถ้าเลือกที่จะทำผิด แต่นี่ nuima khoer shawrjaev ni kamq nya nga. Yawtsaq yawdawr jeq-anr tser-euq baqda mirnae, arnan aryamq tsaqlar ngaejawr Miqyaer aqyawf bae kurdov khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf laftav bijawr ler. Pawqtiqfaq เนี่ย ต้องอยู่ภายใต้โยเซฟอีกทีหนึ่งนะ teutiv-aer ki bi ciq keuvle nga. แต่ถ้าโยเซฟเลือกร่วมประเวณีกับนายหญิงโปธิฟาร์ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็ยังอยู่ภายใต้โปธิฟาร์อยู่ดี เป็นทาสตลอดชีวิตของเขาอยู่ดี Teumirnae Miqyaer garkanr deuq-anr bae tiqjeq navnav zanqtaq, yawtsaq yawdawr jeq-anr tsergeuf nar de, sanqtiq pavnya Miqyaer nae bifnaeq laf jeq-aer aqdui ha tsergeuf nar Miqyaer zanqtaq jav mae. Heugar taq nar, sanqtiq tsawrganr maqanr te lawr-euq guiqlanq shar-awq jeq. Guiqlanq shar ngae nuijan jov-aer ya anr nar, nuima povpov lavlar ghae nya mae jeq-aq. เวลาเราอธิษฐานด้วยความเชื่อเนี่ย ความเชื่อของเราสามารถซัดไปซัดมาได้ไหมครับ โลเลได้ไหม ไม่ได้ Za mae, pyeufler mae. Za-eu baw-mr laer ghawqmya ghaq shar nga. Za maqsiq maqza maqsiq, ได้ก็ไม่รู้ ไม่ได้ก็ไม่รู้ สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้ พระเจ้าให้หรือไม่รู้ ไม่ให้ก็ไม่รู้ แต่พระเจ้าบอกว่าให้อธิษฐาน ก็ลองอธิษฐานดูอะ ก็ประมาณเนี้ย ได้ เผื่อได้ อธิษฐานเผื่อได้ อย่างเงี้ยไม่ดีนะครับ เผื่อ เสี่ยงดู ลองเสี่ยง เผื่อได้ เผื่อได้ อธิษฐานดู เผื่อได้ ก็มีความเชื่อเหมือนกับอะไร เหมือนซื้อหวย ซื้อหวยนี่มั่นใจหรือเปล่า มั่นใจ เผื่ออะไร เผื่อได้ เผื่อได้ เผื่อถูก แบบนี้พระคัมภีร์บอกว่าไม่ได้ชัวร์ Aqduimaf guiqlanq shar ngae, pyeufler nar pyeufler-eu, maqpyeufler-eu ngir ngar heulof daef ma. Shawr daef lawr, Miqyaer garkanr tiqjeq nav zanqnaeq daef-a. ก็ต้องมีความเชื่อ พระคัมภีร์บอกว่าอย่าโลเล เหมือนคลื่นที่ซัดไปซัดมา คลื่นอยู่นิ่งไหมครับ มันไม่เคยอยู่นิ่ง เดี๋ยวมา เดี๋ยวก็กลับไป เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวก็กลับไป นะ ปีนี้มาโบสถ์อย่างเข้มแข็ง อีกปีหนึ่งผ่านไปก็หายวับไปกับโบสถ์ อาทิตย์นี้มาโบสถ์ อาทิตย์หน้าไม่มา พักผ่อนไปก่อน อันเนี้ย คลื่นซัดไปซัดมา หันไปหันมา ประมาณนี้ ถ้ามีความเชื่อแบบนี้ พระพรพระเจ้าลงมาหาเรายาก Miqyaer guiqlanq nuikhanr keuvle-aer teu yawdur ma-aer shaq-eu garkanr jeq. Teumirnae Jarlif lafkhoer taq nar, nawr guiqlanq shar ngae, za mae laer, za mae laer guiqlanq shar-aq. Aqjox-aer gar keuv nga, Kalizaq tiqpov, มีหมู่บ้านหนึ่ง ทางภาคอีสาน ฝนแล้ง คริสเตียนทุกคนก็นัดแนะกันไปอธิษฐาน อธิษฐานที่ทุ่งนา ไปอธิษฐานที่ทุ่งนา เพื่อพระเจ้าจะเทฝนลงมา เพราะที่ภาคอีสานนี่มีวัฒนธรรมแห่นางแมวใช่ไหมครับ ไม่เอาแมวไปแห่ แต่เราไปอธิษฐานกับพระเจ้าที่ทุ่งนา ไปอธิษฐาน ทุกคนก็เดินทางไป แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ถือร่มไปด้วย ถือร่มไป คุณคิดว่าใครมีความเชื่อมากที่สุด มีคนถามว่า เอ้ย หนู ทำไมถือร่มไป เด็กถามว่าไง พวกคุณไปทำอะไร ไปขอฝนเพื่อฝนลงมา ถ้าฝนลงมาแล้วไม่เปียกกันเหรอ หนูไม่อยากเปียกค่ะ เอาร่มไป เนี่ย เตรียมไปด้วย เข้าใจใช่ไหมครับ นี่คือความเชื่อที่ไม่มีความโลเล มีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะส่งฝนลงมา ต้องเชื่อขนาดนั้น Zaq teu aqda ma-anr nuijan taq-eu teu arnavni taqnya nga. Gar laftav bijawr ler-awr nae tsawq ka le-eu li-or aernar tsawq le mae-aq, aqduimaf zaq aqda ma-anr nuijan taq-eu tsawq ka le mae pov taef-aer tiqjeq mq nga, maqguv ni tsawq le mae pov laer zaq-eu nuijan dov-aer ngae. พระคัมภีร์บอกว่าขอให้เรามีความเชื่อเหมือนเด็กเล็กๆ มีการกลับใจ มีการเชื่อเหมือนเด็กเล็กๆ กลับใจ มีความเชื่อแบบนั้น แล้วพระเจ้าก็จะอวยพรให้กับเรา Zaq-anr parya dzawgeuf-ir nga siq-a, nuijan taq-aer keuv nar lawr. Aqjeq baqda mirnae nga, jaqmyawf ardzaeq bi myawf dzeur-euq mirnae nuijan maqtaq coer pyeuf-ir nga. Aqdui aqjeq cawq-anr myawf, aqcawq jir ardeuv-anr myawf lar-eu baqda mirnae lawr. Mirnae nuijan maqtaq nya-aer pyeuf-ir nga. Teu baqda mirnae aqdui Miqyaer jir ni aqdui-anr jaqmyawf myawf-awr dov ghae maqnga. Miqyaer nar marjawv ni aqyawf laqkhaq-aer lof-aer pyeuflar nya. Nuijan teujeq-aer taq-awr ni ya le. Heugar tsawrganr maqanr te lor. Yawmuiq yawdoer tserpav nya maqjav le lor. Miqyaer-anr tanqshar-awq. Tanqshar ngae tiqjawr marjawv ni Miqyaer bifnaeq laf mae laer shar-awq. Miqyaer aqdui-anr panmaeq naeq-aq mae nar, Jarlif geu guiqlanq shar, uqduq zmq mr davlar, Miqyaer gar mr, Miqyaer aqduimaf tsawrganr bifnaeq laf mae. Aqcawq navmaqtser tsawrganr zadzaeq bifnaeq laf. Daqnir-aq, Daqyiqlav aqyawf zaqguq pyeuf nga, เป็นอนุชน ถูกจับไปเป็นทาสที่บาบิโลน ของสนุกสนานทุกอย่างเพียบ เพราะ aqyawfmaf nar เป็นนักศึกษาของเด็กเอ็นเด็กเส้นของนายหลวง Daqnir-aq nar เป็นเด็กเส้นของนายหลวงนะ ถูกคัดเลือกมาอย่างดีเลย เอาหัวดีๆ ที่สุดอะ tsawrganr anr duidui-eu หัวฉลาดที่สุด yawqkhanq yawqmir yawq หลายชนชาติมารวมกันอยู่นั่น เป็นร้อยเป็นพัน เลี้ยงอาหารอย่างดี มีข้าทาสบริวารดูแลอย่างดี เหล้าเพียบ เนื้อเพียบ กับแกล้มเพียบ มีสาวๆ บริการเพียบ เพื่อจะดูแล take care Aerkhawf Daqnir-aq aqjeq laer tser-aq, Daqnir เลือกอะไรครับ Daqnir รู้ว่า วันนี้ผิดต่อพระบัญญัติของพระเจ้า กินเนื้อสัตว์ที่ผิดต่อพระบัญญัติพระเจ้า ไม่ถูกหลักที่พระเจ้าทรงกำหนด ไม่เอา ผมขอเลือกของผมเอง ผมจะขอกินแต่ผัก ลองดู หลายวันลองดู ผมจะขอเลือก Nar arsaq saqler ngae มีการทดสอบสติปัญญา Daqnir ฉลาดกว่าใครกี่เท่า 10 เท่า พระเจ้าให้ได้ Miqyaer bifnya mae. Aqcawq navmaqtser bi ganr ni gharduq Miqyaer bifnya mae. Ngar sanqbof dzaw ngae, ตอนที่ผมเรียน ม.ปลาย มิชชันนารีบอกว่า สุเมธ ไม่จำเป็นต้องร่ำเรียนหนังสือจากโรงเรียนเท่าไหร่ ไม่จำเป็น แต่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องอ่านมากกว่าการบ้านก็คืออ่านพระคัมภีร์ ช่วงพักเบรกให้คุณอ่านพระคัมภีร์ อย่างน้อยปีละสองรอบ Aqlawq Jarlif, aqdui Jarlif teu navmaqtser, สมัยก่อนนี่พระคัมภีร์เล่มหนาเนาะ นะ วันนี้โอ้ใส่กับกระเป๋าไป พักเบรกอ่าน อ่าน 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 อ่านพระคัมภีร์ มิชชันนารีบอกว่า เนี่ย สติปัญญาทุกอย่างอยู่ในนี้ ถ้าคุณเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า คุณจะฉลาดกว่าคนอื่น คำว่าฉลาดไม่ใช่หมายความว่าสอบคะแนนได้ดีกว่าคนอื่นนะ ฉลาดในที่นี้หมายความว่า รู้ดี รู้ชั่ว หลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดี ทำในสิ่งที่ดีได้ เลือกในสิ่งที่ดีได้ แล้วก็ทิ้งในสิ่งที่ไม่ดีได้ นี่คือดีและชั่ว ในรูปแบบของพระคัมภีร์ Aqjeq baqda mirnae aqdui ha, tsawrganr maqza nga laer ngeur nar, aqduimaf guiqlanq maqshar-euq baqda mirnae, Miqyaer maqtanq shar-euq baqda mirnae lawr. มิชชันนารี ngaq-anr bae maeqnaeq laf-eu, มิชชันนารีเคยสอนว่า เราต้องถวายสิบรสเรื่องเวลาด้วย วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง 24 ชั่วโมง เราต้องถวายสิบรสกี่ชั่วโมงให้กับพระเจ้า 2 ชั่วโมงกับเท่าไหร่ อย่างน้อยคุณต้องอ่านพระคัมภีร์มากกว่า 2 ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลากับพระเจ้า 2 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน อ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน อ่านพระคัมภีร์อธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็อ่านพระคัมภีร์ อย่างน้อย 2 ชั่วโมงครึ่งต่อวัน แล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะได้รับสติปัญญามากกว่าคนอื่น ในความหมายว่าสามารถแยกแยะได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว เลือกได้ Kalizaq pyeuflar taf nar irkanr ghofler ngae, ngamaf-eu cawqdeuq ngaq-anr daeq hawlar mae. Tiqkawv lof-aer jirbaq dawr-ir ma mr gaq, maqdawr-ir nar, piqdir tsawrdur car-aq, daeq lar mae. Jeq nuikhanq tsaev, nuikhanq maqtsmq-aq nya bur, piqdir tsawrdur jawr. Tiqpov nar ngaq-anr awqzanq lar mir-a lawr. Ngar aqli nga laer maqsiq nya-aer, teunav nav dawr uqtaq laer shaqlawq-awr nga laer. Aqli nga laer maqsiq nya-aer piqdir tsawrdur laer khaerlar deuq lawr. Teunav nar uqtaq-awr nae aqli aqbur maqtser pav nya teunav dawr uqtaq jawr nga laer. Aqyawfmaf maqngaeq naeq-aq ngaq nuima khoertov ngaeq-aer tmq jawr ngaeq jawr ma laer. Haer ปกติ aq tser nya maqngeur laf. Jirbaq dawr maqdawr aqli nga aqbur nga laer tser sheuq nya mae-awr. Nar jirbaq maqdawr aqyawf nae maqdawr cawq mirnae aqbur nga laer sawr naeq laf teu lawr laer aqyawfmaf maqmuiq pyeuf-ir nga nae lawr. Aqjeq ghae nga nae, nuima khoer teujeq-awr, yawqha garkanr yawqha ya can ngar nae, khoerlof ghae. Nar khoerlof daef-eu tsawrhaq deuq ngaq cawq tiqkawv lof geuflar tsuif yaer tsuif yaer laer kur jawr-eu nyiq ghaq luf shir dzeur maeq nar ngaq-anr daeqlar deuq. Tiqghaq nar, ardzaeq dzaq dzeur-eu baqda mirnae jirbaq ardzaeq dawr dzeur-awr, nar bawaq-anr davler-awr nae myavnuiv davler-awr myavnuiv baef-ir-awr, lawr, ba yarsaq shir taq jav nga jeq. Ardzaeq dzaq-awr nae aqyuif shaqjir dzaq-awr jirbaq dawr nae lawr, uqma ir mirnae yarsaq-anr bae nuir-awr bae taq-iq tir paf nar uqma ardzaeq ir dzeur-eu mirnae lawr, gawr gaqsaef taq jav nga jeq. Ghaq maqanr ni nyiq ghaq tiqghaq nar, yapir pyur dawr dawr taef-aer cu maqngeur tsawv tsawv-awr nae lawr, ardzaeq maeqlar-awr ardzaeq tsawv-anr dzeur nae, hoyan bala tiqsiq-aer ghaq ni yuf nae shir dzeur ma nar, aqbur laer daeq ghaq, aqbur laer bi daeq ghaq daef daef jawr nga siq nar nymr keuvni. Aqjox ghaq ngaq teu yawmuiq yawdoer tser pav nya-awr nae aqdui ha tser mr nya-eu gar aerdawq pyeuf le le. Teumirnae Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer Yaqkov sanqbof khoerghaq bif nar tsawrganr maqanr nar, Miqyaer bae tanqshar-awq. Yawmuiq yawdoer aqgeujeq la laer tser pav nya maqjav-aer pyeuf-ir lof-aq, Miqyaer bae shar-awq. Miqyaer aqduimaf-anr bae yawmuiq aqgeujeq nga yawdoer aqgeujeq nga laer aqdui-anr toeqmaeq naeq-awq mae. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. Mirnan lof-aer kavmar bif-aer nae-euq yadzaw le mawr-aq ngaq paer ma laer tiqdeuq mq bar teuv-a siq lawr. Ngaq gharduq cir laer byawq mr nya. Maqdzaw dzaw dzaeq nar lof-aer cir yawshaq mae tiqjeq maqngar. Yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 จนถึงข้อที่ 7. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. Ngaq-euq aryamq baiq-saq-anr keuv mawr maqjav keuv baqda mirnae, ghaqnaq maqya naq-eu jeq nga de. Maqnaq ni le taef-a lawr. Aqsur ghaq ghaqnaq naq mawf nar ir-awq lawr le. Lawr, aerkhawf tiqjeq maqbi smq mawf nya nar dzanqdzanq-aer yajawr nga nae. Narhaq ni gharduq, Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 5 nae 7. สุภาษิตบทที่ 3 ข้อที่ 5 จนถึงข้อ 7. จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อย่าคิดว่าตนฉลาด จงยำเกรงพระเจ้า และหันเสียจากความชั่วร้าย การกระทำเช่นนี้จะเป็นที่ชุ่มเนื้อของเจ้า และเป็นที่ชื่นฉ่ำแก่กระดูกของตน ข้อที่ 8 yawnyir 8-aer keuvni nga de. Yawnyir 5 nae 8-aer keuvni nga. สุภาษิตบทที่ 3 สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 จนถึงข้อ 8 นะครับ ขออภัย ถึงข้อ 8 tiqghaq guinaeq sher. Aqkar dawq mawr dzeur ma laq? Nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqlaf taef-a. Yawqha-anr yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr yawhaiq jeq-anr garjaw jaw-awq. Khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav lavsav-awr, Shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Heugar Miqyaer sarjax dzaqtaq nga. พระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น Miqyaer-anr ghoe nar, yawqha-euq tsawrganr maqghoe-aer, Miqyaer navjav laer Miqyaer-anr nuikhanr geuf nar, aqduimaf daefzir teu yawsar sar-aer Miqyaer janrnaeq laf mae jeq. Yawsar sar-aer bijav ni gharduq Miqyaer janrnaeq laf mae. Miqyaer janrnaeq laf mae. Miqyaer mrnaeq laf mae. Aerkhawf tiqpov nav nar, Miqyaer maqmr naeqlaf-eu paqler ngeur mae laq laer nuijan maqtaq coer-eu baqda mirnae yawqha laejae ngar nae, yawqha laejae jaer shaq. Tiqnan keuvle ngae, heu-aq aqcawq nae sarkir kamq naeqlaf de. Ngaq-euq saqlaq ngaq-euq bawgawq tiq ghaq khoerbav aqkaq ni mirkhanq-anr davler nae jawr-aq, tiqkhof-aer ghaq ni Miqyaer-euq dawq maeqmaeq jawr ler-aq. Nargawr davler jawr-eu khoer, Kalizaq geuflar-euq tiqzawq aer-a jer. Or saqlaq-awr, tsuif nuikhof taf nar ngar, yanpala teu keuqder lar-eu baqda mirnae, sarlaev ni daef davlef ma laer aer jer nar, tov yanpala tov paw lar, paw, jeq-a, miqyuq gar, miqyuq, tsawrghoer mya lawr le, aqnav nav bi bi-eu jawr-aq laer, yanpala ka-awr nae-euq huiqlar-awr nae ardziq keuqder lar-euq aryamq tsaqlar-eu baqda mirnae, aer maeq jer nar paw-aq, ngaq gharduq lafkhoer-aq, yanpala jav-eu baqda mirnae nuima sarlaev ni tmq jawr ni daef ya ma laer lawr. Haer, nawr yanpala bawq-eu ghoe jawr-eu nae-euq yawqnan navluf keuqkeuq-aer guiqlanq maqshar ni tov taq jawr ler laer naeq nga nar, yawqnan navluf guiqlanq maqshar, jawrnan keuv-a nar-awq ni-aq, maqshar le ni yanpala taef keuqkeuq taq jawr laer lawr. Bi-aer-awr nae uqduq tanqnymr oe nae guiqlanq shar le-awq laer ni, or laer maeq jer. Dzeurlar ngae Miqyaer taqshar-awr Miqyaer nae bi bimanr lar-euq yataf nar, Miqyaer ghoe-eu jeq maqpar lof mir-a laer lawr. Yanpala huiqlar shawq mirnae, tiqsiq cawq uqduq tanqnymr maqdav lar, nyiq siq cawq nae uqduq tanqnymr maqdav lar, yawqnan lar warziq keuqkeuq-aer anr-eu daef. Tiq yamq keuvlar nya-aq, Miqyaer siqgar gar-aer jaqlaer bawlar-awr, tmq tmq yif tmq jir naeq nga jer nar, yawqya bae. Aqjox-aer nae aqnyir pov-aq, jaqlaer bawlar yuf khaeq jir naeq nga, yanpala bawq lawr, khoerkhawf-anr lawr laer. Aqyawf nae yarkhaq taf-eu deuq-aq teunav nar maqbaw deuq. Aerkhawf aqyawf ya navma lar nymrcaev mae jer khoer-aq, nymrcaev nar yuf-eu saer meuq-eu nga nae aqduimaf aer lof-aer lawr, tmq tmq lof-aer gar keuv nga. Khoertaf nar uqduq tanqnymr oe maeq jer nar, maeqbi juq juq-aer. Ardanqbae ngae nae aer-eu ma laer nae maeq jer saqlaq lawr. Nawr Miqyaer ghoeghoe-aer Miqyaer nuijan taqtaq-aer khoerlof oe lawnmr-aq, khoerngae baqdanae oe bi bi-aer oe nya lawnmr-aq, Miqyaer nawq-anr teunav nar maqdiq mae-a laer lawr. Miqyaer nae diq maeq ngar le-eu. Aqyawf nar aqyawf garkanr aqyawf, aqyawf nae laeqhmq taq garkanr lof-aer lawr. Aqyawf วิธีการ lof-aer aqyawf nae laeqhmq lof-aer sarlaev ni daef ma laer noeq. Pyurzaq zar daef ma laer lawr. Aer ngeur nga laq, mqjeq mqyaer-anr, uqjeq mqyaer bae hawsav-eu aqsur ghaq-a. Miqyaer nga, Miqyaer laf nar-aer jav nga. Nar Miqyaer oe khawf-awr nae khaeqkhaer maqcan le nga nae, tov maqbi mawr le nga nae, mqjeq mqyaer hawsav-euq baqda mirnae diq maeq nae. Aqduimaf jir ni jav ghaq taef-aer bawbaw-aer, lavmyav siqsiq le mae de laer lawr. Taqjanr-ir de. Yaqkhaer yadawq maqghae khawf ni-aq, nawmaf-anr saqtiq bif-eu jeq pyeuf ma nae, saqtiq bif-eu jeq pyeuf le. Aqjeq baqda mirnae nga, mqmir hawsav-eu, mqjeq jaqlaer-anr hawsav-eu aqsur ghaq laf-aer jav. Miqyaer laf-aer jav. Miqyaer siq tiq khof gale armyav siq coeq-ir-a. Lavmyav bawq teu armyav siq coeq-ir-a. Armyav khof coeq-ir-a. Mirluv tiqpov luvlar khawf ni armyav khof coeq-ir nga. Arsiq arbawr bae, yawmyav jeq coeq-ir-a. Armyav khof-a la, khof khof siq khof ngae tiqpov mirluv luvlar maeq-awr, aqpeu paq nae, aqgeu paw jav nawmaf aqpeu paq, mirpaw la-awq, mirpaw, gawr ghae lar-awq. Baq maeq sawqlanq paw, aqbawr tsawrmawq tiq ghaq, fartanq jeq kur aqkaq, maqdaef kaq ler nga. Mirluv maqluv lar maeqhu aqduimaf lof mirluv luvlar nya laer-aq, mirtsaq khoer lawr, mirtsaq pawdar khoer ma yawbuf taef-a jer. Yawsir narluf mirluv luvlar taef le. Or, taqkhof jir bof-ir lawr. Aer teu navni ghae nya nga nawr. Teubaqda mirnae, ngaq-euq garkanr ngar, ngaq-euq zif tsawrganr ngar, ngaq-euq ghaq nae ngar, ngar ka-awr, ngar byaghaq baw-awr, ngar lavsav-awr, ngar ler daef ma laer noeqdoer taqjawr laer. Miqyaer maqghoe larni. Miqyaer dawq-awr ter-eu tser geuf yawmuiq taef-a. Miqyaer dawq-awr ter-eu tser geuf. Nar jawrnan bi byaer taq can lawq le. Yawqnan yawq maqdan nya laer, jawrnan maqnar maqdan nya laer, khoerngae nan taef-aer nan bar bar par ir nya ma tiq ghaq navnav lawr. Nawr sharnoeq haw le. Miqyaer-aq, mqjeq jaqlaer yawqjeq navluf-anr hawsav-eu Miqyaer tiq ghaq. Aqyawf nae aqdui ha-anr maeqnaeq mawf nar, arcirceuv lavnyi-awq ni-aq jir mae, nuima ni janr taq. Jarlif heudeuq lafkhoer taq-euq jeq la, yawqha-euq nuiganr, yawqha-euq yeqsawq ganr taqghoe laer taq. Aerkhawf aqsur-anr yaghoe nga, Miqyaer-anr yaghoe mae. Miqyaer-anr ghoe, Miqyaer garkawv nar, Miqyaer aqduimaf-anr bae garma sarlaev ni bi le ni gharduq Miqyaer laeqhmq naeqlaf mae. พระเจ้าสัญญาว่าจะปูทางของเราให้ราบรื่น ถ้าเราวางใจและพึ่งพาวิธีของพระเจ้า Miqyaer-euq วิธี yageu jeq la, jawrnan keuv-ar nar, davlar, Jarlif yageur, pyur daq myavdawr, tserbir tiqbir mr, Miqyaer gar mr gar gawf lar, dawqcar car lar, dawqcar damq lar, nymr lavleur, yawqha yawqmir yawq-anr guiqlanq dawqmaeq-aer gar, ircaw nar ircaw, maq ircaw nya nar pyur daq dawr nae, yawqha pyur nae Miqyaer gar bimr-ir-eu, aqlof gar ngaq teu-aq Miqyaer-euq garkanr bif nga. Heulof ghae nar Miqyaer deuq-anr mae guiqlanq bifnaeq ma laer garkanr tov jeq-aer pawdanr naeqlaf jeq pyeuf nga lawr. Aqduimaf lavmyav-anr taf nar, kalof-eu noeqmawr hawr nae uqduq tanqnymr noeqmawr-eu, aqgeu jeq-anr ter-euq noeqmawr le. Kataev ka ma aqdui ha. Kataev nmr maqka nga-iq, lavmyav nmr ka ganq nga lawr. Aqdui anqdzeur taf nar, aqgeu jeq-anr ter-euq noeqmawr le aqdui ha. Sharnoeq-eu de, Miqyaer garkanr noeqmawr nar, uqduq tanqnymr aqjox daq-eu garpaq nga laer ter-eu noeqmawr taef. Aerkhawf yawqha shiqshiq jir noeqmawr nar lawr, aqbur miqdaq-eu ghaq tmr laer ghae-a laer khoerghaq-anr lafshaq-aer bae daeq-anr mawf nya laer lawr. Lawr noeqmawr nar mq geuf nya nae jir nga lawr, yawqha garkanr bif-eu mirnae. Jarlif heudeuq lafkhoer teumirnae ghaq teujeq-aer bifnaeq laf nga. Miqyaer-euq garkanr, Miqyaer nuima-anr aqdui-a taq nar, พระเจ้าจะทำให้วิถีของเราราบรื่น yawmuiq yawsar sar-aer Miqyaer bifnaeq mae laer le. อย่าคิดว่าตนฉลาด บางคนคิดว่าฉลาดกว่าพระเจ้าสิ ความฉลาดของเขา Ngar Miqyaer navmaqtser ganr dzaeq le laer noeq nga. Garmq ganr nya-aer sharnoeq-eu sher nawr tiqghaq navnav aer-eu yaer lafkhoer aertaq-eu, aqcawq nawq-eu bawqbar aqcar pyawq-awr laf, aqma pyawq-awr laf teu taev-eu. Aqma pyawq-anr taef lar nar aqgeu jeq par ciqdaq-aer par bi taef-aer la. Dawrgaq nuinoeq-aq leu yawganr nuinoeq nga. Dawrgaq nuinoeq-aq laf teu tov maeqnaeq laf-eu. Yawganr nuinoeq-aq laf teu. Aqdui ha sharnoeq-eu ngae yawganr mir-aq laf teu laer tov maeq-eu ghaq. Yawganr nar ciqpyawr nae taev khawf daef-awr cawq mae mqbi taef zaq ni. Yawganr ma laer noeq nga ngar mae laf. Aerkhawf Yeqsur Kali maeq-eu nawq-anr aqcar pyawq-anr taef lar nar aqma pyawq ciq nar par bi taev siq laer nga. Yawganr laf teu. Bi taev lawr. Ngar yawganr mawf-iq. Maqbi taev-eu taf ngar cawq par taev ghae-eu. Tsawrhaq nuinoeq-aq teujeq-aer mae. Aerkhawf Miqyaer aqjeq baqda mirnae tov maeqnaeq-a aqdui ha. Miqyaer bawdawr gaq gaq-aer nae maeq-eu jeq nga ma-iq. Aqdui-aq tsawrhaq navmaqtser-awq maqganr ni, tsawrhaq navmaqtser laf-aer nae maeq-eu jeq nga ma-iq. Tov noeq lar paq ghae-aq, ghawqmya jeq-anr deuq ha shar sawr haw ngaejawr, Miqyaer-euq garkanr deuq tsawrhaq navmaqtser dawr gaq gaq nga laer ghawqmya jeq mawr lar paq-aer nga. Ngaq ha saqlaq tir pyeuf haw ni-a lawr. Heujeq ghae nya. Nawr sharnoeq-awr sher, muir-eu tsawrhaq deuq hawq shar shar dzaq lar ngae, hawq yawmuiq-aer bidzaq-awr ircuf shardawr lar nar jir ircuf yawmuiq-aer ciq-awr bidawr-awq laer par aertaq nga. Maqmiq nawq nawq-anr ngaq-anr daeqlar-awq jeq mirnae ngaq shar ghoe jawr le laer daeq laer bi shar. Aerkhawf Miqyaer-aq tov maqbi ngaeq ni jeq-aer jar. Yabof sar naeq nga yawqha-anr mae. Parya mrcu naeq nga siq. Aer tov gaq gaq-aer nyiq nga Miqyaer beu. Yawmyaq pov tov noeq lar paq ghae aqdui ha mae. Miqyaer nae kamq saq miq-eu khoer aqduimaf-euq daefjeq daefkawv naeq-aer maqtsaq ler mirnae lawr. Aqduimaf-euq naeq-aer maqtsaq ler mirnae. Nar heulof ghae ngae jawr, อย่าคิดว่าตนฉลาด Miqyaer teujeq aertaq mae. Nawr Miqyaer navmaqtser ganr dzaeq ma laer taqnoeq. Ngar-aq ganr dzaeq le laer taqnoeq. Miqyaer garkanr aqdui ha maqtsaq ler nya laer noeq khawf ni-aq, mrcawq. Tiqnan, Miqyaer, jawr paq nga Miqyaer garkanr zanqnaeq laf mae. Tsawrhaq aqma tiq ghaq, aqyawf nymr kaq taf tsawrhaq tiq ghaq nae ngaqshaq ka-ir nga. Ngaqshaq ka-ir-awr, ngaqshaq ka-ir-awr, arjeq-a, cargawq nya-iq. Ngaqshaq ka-ir-awr nae nymr kaq taf-eu ghaq-anr bae bifnaeq lar nga. Nymr kaq taf ghaq-anr par-aer jeq lawr, tmq plastic bae dawq-anr naq nae sheuq ha lar nga ngaqshaq tiq mawr. Mirnan ka-ir-awr iqnan sheuq ha lar-euq ngeur nga laf, tur yaer lafkhoer maqdawv-anr ni bijav-awr nae maqha naeq lar nga jir. Yawbuq baeqlav baeqlar lawr. Aqma heughaq nar, aqyawf bifnaeq lar khoer yawmuiq jeq nga ngeur mae laf. Aerkhawf yawmuiq jeq bif ha lar khoer, khoer mq mr haw ngae, yawbuq nga nae. Nar heu aqjeq laer ghovshaw taq nga. Nawq-anr lawnmr aqjeq laer noeq le heu nga mae. Nawq-anr yawbuq yawsheu ha lar nga mae aqjeq laer noeq le nawr. Nar, aqma heughaq yawmuiq dzerdzaq-anr mawr nga. Or, nuima teunav nav muiq-awr nga-iq. Aqyawf buq-ir-aq laer maqsiq nyani bifnaeq lar nga. Shar daef lawr. Heu yawbuq-a laer maqsiq nyani ngaq-anr bifnaeq lar jeq nga laer noeq nga. Aerkhawf khoerghaq nar beu dirtaq-ir bibuq-ir nae bi sheu ha lar ga naeq lawr. Dirtaq-ir bibuq-ir nae sheu ha lar khoerghaq nar. Aerkhawf yurghaq nar, awr heughaq buq-ir ngaq laer maqsiq nya-aer, ngaq-anr bae sheu ha lar ngaq laer lawr. Teubaqda mirnae aqyawf nuima muiqnaeq laf mirnae ngar jir nuima yamuiq khof naeq nga laer. Lawr ngaqshaq caf-awr nae yawmuiq-aer caf-awr, Lawr, ngaqshaq yawmuiq-aer jav-awr tiq khmq khmq-anr nae yawsanr ngar bae ciqha-ir nga. Ngar maqdzaq siq de laer lawr. Aerkhawf nawr ngaq-anr nuima muiqnaeq laf-eu baqda mirnae ngar jir guiqlanq janrkhawf nae mawf mir-a laer yawbuf jav nae ciqha nae. Aqyawf jir tiqkawv lof-aer nuinae par dzaq-ir nga nar khoer nymr mae. Heughaq-awq dzaq, yawsanr ghaq jir dzaq. Nar yawsanr ghaq yawbuf bif ha ler de laer siqnya-eu baqda mirnae, ngar yawbuf nawq-anr bae dirdzaq-ir bif ha lar ma laer maqaer mawf-eu baqda mirnae lawr. Yawqha yawbuf yawqha nae bif ha, yawbuf yawqha par dzaq nga nar. Nar par noeqpar lar ngaq nae nymr pov-aq, aqma heughaq nar, ngaq nae yawbuf bif ha laer maqsiq nya-aer, nuima yawmuiq janrnaeq laf nga laer รู้สำนึกในบุญคุณ laer nga lawr. Aqma deuq-aq สำนึกในบุญคุณ laer nga, yawmuiq jeq noeq lar nga. Teubaqda mirnae nyataf pov bif ha-aer nar yawbuf maqngeur yawmuiq bif ha-aer ma laer noeq lar nga nar. Nyiq pov tiqpov kar-aer ngae yawmuiq bif ha lar bae jeq. Yawjeq majeq-aer ngae aqma heughaq yawmuiq dzerdzaq-anr maqnoeq ni lawr. Yawmuiq dzerdzaq-anr maqnoeq ni ngaq-anr yawbuf bif ha lar nga laer aqyawf jir yawbuf par bif ha-aer lawnmr-aq, aqjeq pyeuflar? Dzoerler nya mae-aq? Dzoerler nya. Maqdzoerler nya. Aerkhawf yawmuiq jeq janrnaeq khof naeq baqda mirnae, nymr kaq dav ghaq nae-aer yawmuiq jeq, yawmuiq jeq-aer cawqcawq nya-awr nae Miqyaer-euq garkawv par maeq nya jeq nar, Miqyaer garkawv sarkir kamq nya lar. Khoertaf nar, aqyawf jir Kalizaq pyeuflar-euq baqda mirnae Kalizaq uqduq tanqnymr bae sheuq nae sheuqjanq lar. Yawmuiq jeq mr khof naeq mirnae lawr. Yawdoer jeq janrnaeq laf-eu khawf ni-aq, yawmuiq dzerdzaq-anr mawr nae yawmuiq jeq mr khof naeq-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq garkawv sarkir kamq-eu aryamq javlar-awr, Kalizaq pyeuflar-awr nae uqduq tanqnymr sheuqkhof lar-euq. Aqdui-aq teutiv keuvle nya mya lor. Ngaq-anr yawmuiq jeq maqjanr naeq laf-eu ngaq-anr bae yawmuiq jeq janr khof naeq-aer nae Miqyaer lafkhoer sheuqkeuv laef nya-eu gharduq teutiv keuvle mya laq. Maqmuiq jeq janr naeq-aq baqda mirnae tsawrhaq daq-anr janr sawr jawr-aq ir tov-aer, janr ngae nya ma-aer, tiqpov lavmawr shaer ngaq-anr maqlavmawr nya nya. Maqlavmawr beu, maqmawr lar le. Lar diqtav laer mae laq. Lar diqtav tav-aer lo jan laer Miqyaer garkanr maqtsaq nga nae heu aqdui-aq garkanr tsaq nga laer-aq, aqdui-aq tov janr khof naeq baqda mirnae aqyawf Miqyaer siqnya lar mae lor. Miqyaer maqsiq nya. Nymr kaq taf-eu cawq yawmuiq-aer cawq nya lar-awr, Kalizaq jir pyeuf nya lar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuf lar-awr, Miqyaer uqduq sanqnymr tiqkawv lof dav dav-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq nya lar. Yawmuiq jeq janr khof naeq baqda mirnae, teumirnae Jarlif gharduq lafkhoer nar, ngar yawganr le laer taqnoeq-aer nga. Miqyaer-euq garkanr tiqpov navnav aqdui ha-awr ngae maqganr gar dur ghawq ni-aq, aqdui ha nuijan taq-awr nae yamr caw naeq nga. Yawdoer jeq janr laf-eu gaq-anr yawmuiq jeq janr khof naeq-a teu, aqduimaf nuinoeq nar maqtsaq tiq yawr ghae nae ngeur mya laq. Ngaq yawganr nae aernar de, ngaq-euq saqtiq pavnya nae aernar, ngaq uqduq irnmf nar nar maqtsaq nga ta. Yawdoer jeq janr lar gar yawmuiq jeq janr khof naeq-a maqtsaq. Aerkhawf, Miqyaer-euq garkanr jav baqda mirnae aerdawq narhaq nar, yawmuiq jeq bidov larni Miqyaer janrnya gar aerdawq pyeuf nga nae. Khaqdzer-aq daeqlar baqda mirnae, nawr jir daeq khof naeq nar jeq pyeuf-a nymr pov-a. Or, ngaq khaqdzer-aq iqnan-aq tiqjeq navnav garkawv aqyawf nuima-anr deuqler nae, khoermirnae nuima paer-eu jeq nga laer hawmawr naeq-awr nae, lawr, ircuf yawmuiq-aer khawqdawr naeq meuq-aer nar-awq garnyir kur sheuq-ir nae ircuf bizuif naeq-ir-awq lawr. Yawmuiq mae-aq nar nymr pov-a. Yawmuiq jeq jawr mae, iqlawr shaeq, tsirtsir kurkur hawr caev-a. Iqlawr shaeq dar nae meuq-aer ircuf yawtsaev yawmuiq-aer dzuif naeq nar, haer yawmuiq dovlar nga nae yawmuiq jeq janrnaeq mirnae lawr. Heulof heujeq ya hawmawr naeq gar nga. Teumirnae yawqha tsawrganr nae aernar, tiqjeqdzaq-aer ngae Miqyaer dawq deuq maqtsaq gar dur-aq. Aerkhawf Miqyaer garkanr aqdui ha narhaq-awr yawqha yawganr le aer teu biqbyov nae lawr, daeqkaq byov nae Miqyaer garkanr aqdui ha mrcaw nar yawmuiq dzerdzaq dovlar gar aer teu siq ma. Teumirnae dawqdaq sanqbof lafkhoer taq nar yawqha yawganr le laer taqnoeq lawr. Miqyaer-euq aerdawq mae, Miqyaer yawzeu baw-awr Miqyaer-euq aerdawq bae narhaq-awq jeq. Narhaq-anr siq-aer caf ความชั่วร้าย haiq-eu jeq-anr nawr ya zeu pyawr byov-a laer khoertaf nar Miqyaer aqdui ha mae guiqlanq bifnaeq laf. Aqkaq sugos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.